מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ ב עמוד א'. די גמרא האט געהאט ארומגערעדט דעם נושא אז א מענטש גייט פון איין שטאט צום צווייטן, און די מנהגים זענען אנדערשט, ווי למשל, אין זיין פלאץ פון וואו ער קומט פלעגט מען נישט מאכן קיין מלאכות ערב פסח, און יעצט די נייע פלאץ זיי מאכן יא מלאכות, אדער פארקערט, וואו ער פלעגט קומען דארטן פלעגט מען נישט מאכן קיין מלאכות, און די נייע פלאץ זיי מאכן יא מלאכות. האט די משנה געזאגט מען דארף אייביג מקבל זיין אויף זיך די חומרי המקום, אדער פון וואו דו ביסט געגאנגען אדער צו וואו דו ביסט אנגעקומען, דאס הייסט דו קענסט נישט מיקל זיין און זאגן, די פלאץ וואו איך בין יעצט אנגעקומען, למעשה זיי מאכן יא מלאכות, ממילא וועל איך אויך מאכן מלאכות, אדער פארקערט איך קום דאך פון א פלאץ וואס מען פלעגט מאכן מלאכות, נאר וואס מ'מוז אייביג מקבל זיין די חומרא, אדער פון די פלאץ וואו דו ביסט געקומען פון, זיי פלעגן דאך נישט מאכן קיין מלאכות, אדער די פלאץ יעצט, די פלאץ וואו דו ביסט אנגעקומען זיי מאכן נישט קיין מלאכות. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, די לעצטע צוויי שורות דף נ א עמוד ב', אמר ליה רב ספרא לרב אבא, האט רב ספרא געפרעגט א קשיא צו רב אבא, כגון אנן דידעינן בקביעותא דירחא, איך, וואס איך ווייס ווען ראש חודש איז, דאס הייסט אין די צייט פון די בית המקדש איז דאך געווען אז בכלל כדי צו קענען מקבל חודש זיין, כדי צו קענען מחדש זיין דעם חודש, האט מען געדארפט האבן די עדים, עדים זענען געקומען צו בית דין און געזאגט אונז האבן געזען די לבנה, מען האט געמאכט אלע חקירות, אויב ס'איז אלעס געווען בסדר האט מען מקדש געווען דעם חודש. שפעטער האט מען ארויסגעשיקט שלוחים צו מודיע זיין פאר די עולם ווען איז ראש חודש. אפילו אביסל צייט נאכדעם איז אויך געווען עפעס א חשבון וואס מען האט געהאט בערך אויסצוארבעטן ווען ראש חודש איז, אבער נאך אלץ מען האט ארויסגעשיקט שלוחים צו פלעצער צו זאגן ווען ראש חודש איז. און מילא ביז ווי די עדים זענען געקומען, ביז ווי די שלוחים זענען געקומען, זיי האבן נאר געהאלטן איין טאג, אלע פלעצער שפעטער, וואס זיי האבן נישט געקענט וויסן פונקטליך, אפילו אפאר חדשים האבן זיי יא געקענט וויסן, אבער נישט יעדן חודש האבן זיי געקענט וויסן ווען ראש חודש איז, האבן זיי געהאלטן צוויי טעג יום טוב. און ממילא פרעגט אים אזוי, כגון אנא דידעינן בקביעותא דירחא, איך ווייס יא ווען ראש חודש איז, און ממילא, איך ווייס אז ווען איך דארף האלטן איין טאג, און איך וואוין אויף אזא פלאץ, סאו מיין מנהג איז אז איך האלט נאר איין טאג יום טוב. איז פרעגט ער אזוי, בישוב לא עבדינן, דאס איז קלאר אז איך קום צו א צווייטע שטאט, וואס זיי האלטן יא צוויי טעג, אוודאי גיי איך נישט האלטן איין טאג, אוודאי מוז איך האלטן אזוי ווי זיי ווי צוויי טעג, מפני שהן מחלוקת, טאמער נישט מ'וועט זען איך מאך מלאכות, און איך דריי מיך אין א שטאט וואס יעדער האלט צוויי טעג, אוודאי וועט אויסקומען א מחלוקת, מילא אויף דעם נישטא וואס צו רעדן אוודאי מוז איך האלטן צוויי טעג יום טוב. נאר במדבר מאי, וואס וועט זיין די הלכה אז איך גיי צו א מדבר? אז איך גיי אינדרויסן פון די תחום פון א שטאט, איך האב נישט קיין שייכות צו א שטאט, איך וואוין יעצט אליינס ערגעץ, איך בין אין א מדבר, און א מדבר מיינט נישט דווקא מדבר, מיינט איך בין אינדרויסן פון תחום שבת, פון א שטאט, איך בין נישט געבינדן צו א שטאט, מאי, וואס איז די הלכה דעמאלטס? מוז איך האלטן צוויי טעג, אדער קען איך זאגן ניין, דא האלט איך איין טאג? אמר ליה האט אים געזאגט, הכי אמר רב אמי, אזוי האט רב אמי געזאגט, בישוב אסור, במדבר מותר, ביסט גערעכט, אז טאקע אין א שטאט דארטן טאקע אסור, דו מוזט אכטונג געבן, דו מוזט האלטן צוויי טעג, אבער דו קומסט צו א מדבר מותר, דעמאלטס טאקע קענסטו האלטן נאר איין טאג. דערציילט די גמרא אזוי, רב נתן בר אסי אזל מבי רב לפומבדיתא, רב נתן בר אסי איז געגאנגען פון רב, צו אריין צו די שטאט צו פומבדיתא, וואס די פראבלעם איז געווען, דאס איז געווען שוין דרויסן פון די תחום, ווען איז דאס געווען? ביום טוב שני של עצרת, די צווייטע טאג פון שבועות, איז שמתיה רב יוסף, ער איז אנגעקומען דארט אין פומבדיתא, האט רב יוסף אים אריינגעלייגט אין חרם, דו גייסט אויף יום טוב, אונז זעמיר דאך אין א שטאט דא, און דו גייסט פון איין, דו גייסט ארויס פונעם תחום און דו קומסט אן קיין פומבדיתא, וואס דאס איז דאך יעדער איינער זעט אז דו קומסט אן, און ממילא לכאורה וואס דו טוסט איז א זאך וואס איז אסור. איז שמתיה רב יוסף, האט רב יוסף אים אריינגעלייגט אין א חרם. אמר ליה אביי האט אביי אים געזאגט, ולנגידי מאי נגידה, פארוואס האסטו אים אריינגעלייגט אין חרם, ס'איז לכאורה עס קען מאכן אנדערשט, ס'איז דא אזא געדאנק, אזוי ווי ביי דאורייתא'ס איז דא אזא מושג פון מלקות, אז א מענטש איז עובר איסורא דרבנן, קען רבנן מחליט זיין אים צו געבן פעטש, דאס הייסט דאס איז נישט די ניין און דרייסיג מלקות וואס מ'איז דא א מענטש איז עובר אויף א לאו, אבער עס איז אויך דא דעם זעלבן געדאנק אז מען קען געבן מלקות, מען קען געבן פעטש פאר א מענטש וואס איז עובר איסור דרבנן. פרעגט ער אים, ולנגידי מאי נגידה, פארוואס האסטו אים אריינגעלייגט אין חרם? פארוואס האסטו נישט געגעבן קיין פעטש? אמר ליה האט אים געזאגט, זאלסטו וויסן ווייל עדיפא עבדי ליה, איך האב נישט געוואלט געבן פעטש, ווייל פעטש איז עפעס א שוואכערע זאך, איך האב געמאכט נאך ערגער, איך האב אים געוואלט געבן נאך א גרעסערע שטראף, וואס איז די גרעסערע שטראף? אויף דעם וואס איך האב אים אריינגעלייגט אין חרם. און ווי ווייסטו אז חרם איז א גרעסערע שטראף? ווייל דו זעסט דבמערבא מימנו אנגידא דבר בי רב, אין ארץ ישראל אז מען וויל געבן מלקות פאר א תלמיד חכם האט מען זיך צוזאם גענומען און מען האט מחליט געווען זאל מען יא געבן זאל מען נישט געבן, עס הייסט מען האט אדורך גענומען דעם נושא, אבער ולא מימנו אשמתא, אבער למעלה מען איז נישט צוזאם געקומען אריינצולייגן אינעם חרם, ווייל אלס כבוד התורה האט מען נישט געוואלט אין ארץ ישראל אריינלייגן איינעם אין חרם. און ממילא זעסטו פון דארטן אז חרם איז א העכערע מדריגה, חרם איז בעצם א שטערקערע זאך, וואס דו זעסט אין ארץ ישראל האט מען דאס בכלל נישט געוואלט געבן. איז איך האב דא געזען אז ער קומט, ר' נתן בר אסי קומט ארויס און איז עובר די איסור דרבנן, איז א תלמיד חכם, יעדער איינער קוקט אים אן, ממילא האב איך אים געוואלט געבן די גרעסערע שטראף, האב נישט געוואלט געבן קיין פעטש, נאר איך האב אים געוואלט געבן די גרעסערע שטראף וואס דאס איז אריין לייגן אין א חרם. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס דערציילן די מעשה אביסל אנדערש, נגידיה רב יוסף, אז ווען ער איז אנגעקומען דארטן האט רב יוסף אים נישט אריינגעלייגט אין חרם נאר האט אים געגעבן טאקע פעטש. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי צו רב יוסף, נשמתיה מר, לייג אים אריין אין חרם, פארוואס האסטו מיר געגעבן פעטש, לייג אים אריין אין חרם. דרב ושמואל דאמרי תרוייהו, ווייל רב און שמואל ביידע האבן דאך געזאגט, מנדין על שני ימים טובים של גליות, אז פאר דעם ווען א מענטש איז עובר אויף דעם איסור דרבנן, אז ער טוט יא מלאכות אויף יום טוב שני של גליות, געבט מען איינעם פאר דעם, וואס מען טוט מיט אים איז לייגט אים אריין אין חרם. פרעגט אים וואס האסטו אים געגעבן פעטש? לייג אים אריין אין חרם, אזוי האט דאך רב און שמואל געזאגט, דאס איז די וועג וויאזוי מען פירט זיך. אמר ליה האט אים געזאגט, ניין, הני מילי אינשי דעלמא, ווען איז דאס וואס איך לייג איינעם אריין אין חרם, דאס איז סתם אינשי דעלמא, סתם נארמאלע פריוואטע מענטשן, זיי, זיי האט מען אריינגעלייגט אין א חרם, אבער הכא ציבור מדרבנן הוא, דא איז ער דאך א חשוב'ע איד, דטבא ליה עבדי, האב איך געוואלט זיין אביסל בעסער צו אים, כ'האב געוואלט מאכן אביסל לייכטער פאר אים. אזוי ווי דו זעסט במערבא מימנו אנגידתא דבר בי רב, אין ארץ ישראל פלעגט מען זיך צוזאמקומען פאר מ'האט געגעבן פעטש פאר א בר בי רב, פאר א חשוב'ע איד, פלעגט מען זיך צוזאמקומען, אבער דאס איז געווען א זאך וואס מ'האט געטון, אבל לא מימנו אשמתא, אבער צו אריינלייגן א בר בי רב, א תלמיד חכם אריינלייגן אין חרם דאס האט מען נישט געטון, מילא מ'איז נישט עכטיג צוזאמגעקומען, און מילא איך האב נישט געוואלט לייגן אויף אים אזא שטארקע שטראף אזוי ווי רב ושמואל זאגן מ'זאל אריינלייגן חרם, ער איז דאך א תלמיד חכם, ער איז דאך א ערליכע איד, און מילא האב איך געמאכט אביסל לייכטער פאר אים, און אנשטאט אים אריינלייגן חרם, האב איך אים פשוט געגעבן פעטש. איז זאגט די גמרא ווייטער, כיוצא בו המוליך פירות שביעית, איז לאמיר דא צוריק גיין צו אונזערע משנה, געשטאנען אין די משנה, א מענטש וואס ברענגט פירות שביעית, ער גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, איז יעצט ווענדט זיך וואס די מעשה איז דארטן, האט מען געהאט אין די משנה צוויי פעלער, ערשט איז געשטאנען, אז ער גייט ממקום שכלו למקום שלא כלו, דאס הייסט, א מענטש האט פירות שביעית, יעצט די הלכה איז לגבי שמיטה, ווי לאנג ס'איז דא מצוי די פרוכטן קען יעדער איינער עסן, פארשטייט זיך דא אויף דעם קדושת שביעית, אבער ס'איז נישט א זאך וואס מ'מעג נישט עסן יעדער איינער מעג עסן דערפון, ביז ס'איז שוין מער נישט דא אויפן פעלדער, ביז ס'איז נישט דא לחיות אויפן פעלדער, און דעמאלטס איז דא די צייט פון זמן ביעור וואס מ'דארף מבער זיין דעם גאנצן תבואה וואס מ'האט איבריג וואס איז פון שביעית. איז יעצט זאגט די משנה אזוי, אויב גייט ער ממקום שכלו למקום שלא כלו, דאס הייסט ער נעמט מיט מיט זיך פרוכט צו וואס זאל נאר זיין, פון א פלאץ וואס זיי האבן באמת נישט, נישט דא צו טרעפן אין יענע פלאץ, און ער גייט ארויס און ער גייט צו א צווייטע פלאץ וואס זיי האבן נאך איבערגענוג פון די פרוכט, לאמיר זאגן עפלעך, די פלאץ פון ווי ער קומט איז נישט דא קיין עפלעך מער צו באקומען, שוין אלעס כלו, בעצם דארף ער עס גיין מבער זיין, און ער קומט צו א צווייטע פלאץ וואס דארט איז דא איבערגענוג עפלעך. אדער פארקערט, אין זיין פלאץ פון ווי ער קומט איז דא איבערגענוג עפלעך, ס'איז דא די והוסיף, מילא נישט קיין שום פראבלעם צו עסן. פראבלעם איז אז ער גייט מיט דעם און ער קומט צו א צווייטע פלאץ, וואס דארטן איז מקום שכלו, דארט איז שוין מער נישט דא צו באקומען עפלעך. איז די שאלה איז יעצט די זאך, די פרוכט וואס ער האט דא, מעג ער עס האלטן? מעג ער עס עסן? אדער זאג איך ניין טארסט נישט עסן? איז געשטאנען די משנה, תנא קמא געהאלטן חייב לבער, אז דו דארפסט עס גיין מבער זיין, היות דו קומסט דאך פון א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט, אדער היות ביסט אנגעקומען צו א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט, אויב אזוי די הלכה איז חייב לבער דו טארסט עס מער נישט האלטן. איז געקומען רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, צא והבא לך אף אתה, און עס האב נישט פארשטאנען וואס זאגט רבי יהודה, רבי יהודה זאגט גיי ארויס און פארשאף דיך אויכעט, און די גמרא וויל פארשטיין אויף וואס רעדט רבי יהודה, איז רבי יהודה א חומרא, איז רבי יהודה א קולא, אויף וועלכע פאל רעדט ער, אדער צו וועמען זאגט ער צא והבא לך אף אתה. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, די גמרא האט פארשטאנען יעצט אז מען רעדט דא אז רבי יהודה זאגט צא והבא לך אף אתה רעדט זיך אין א פאל אז ער קומט פון א פלאץ וואס איז דא איבערגענוג עפלעך, ער האט מיטגענומען ווייל ביי אים איז דא און ער מעג עס עסן, אין זיין שטאט פון ווי ער קומט קען ער עס עסן. פראבלעם איז נאר אז אנקומט צו א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט פון די עפלעך. אויף דעם זאגט רבי יהודה, און דאס האט די גמרא פארשטאנען, זאגט רבי יהודה, אז דער מענטש קומט דארטן צו זיין נייע פלאץ, זאגט ער פאר די מענטשן, איך וויל עס עסן, פארוואס זאל איך עס נישט עסן, צא והבא לך אף אתה, אז דו ווילסט אויכעט, גיי אהין, און גיי נעם דיך פון מיין פלאץ פון וואו איך קום, אזוי ווי איך האב געקענט ברענגען פון דארטן, קענסטו דיך אויכעט ברענגען. און ממילא ער זוכט נישט צו מאכן קיין מחלוקת מיט זיי, ער איז זיי נאר מסביר, אז אז דו ווילסט, קענסטו אויך גיין צו מיין אלטע פלאץ, און ממילא גיי פעטשן פון דארטן, אזוי ווי איך האב געקענט ברענגען קענסטו אויך ברענגען. אויף דעם פרעגט די גמרא ולית ליה לרבי יהודה הא דתנן, קען דאס זיין? רבי יהודה זאגט אזא זאך אז די מענטש וואס אנקומט צו אזא נייע פלאץ וואס דארט האבן זיי נישט פון די פרוכט, קען ער פשוט זאגן פאר די אידן איך עס מיינס, ווייל צא והבא לך אף אתה, גיי דו אויך און גיי ברענג, קען דאס דען זיין? און פארוואס נישט? ולית ליה לרבי יהודה הא דתנן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה נותן עליו חומרי המקום שיצא משם, וחומרי המקום שהלך לשם. מ'זעט ווי למשל לגבי פסח, אז יעדע פלאץ ווען דו קומסט אן דארטן, מוזטו מקבל זיין די חומרות, און דו קענסט נישט זאגן, אה איך קום פון א פלאץ וואס מ'פלעגט מאכן מלאכות, גיי איך דא אויכעט מאכן מלאכות, ווייל ס'נישט קיין כבוד פאר די מענטשן וואס וואוינען דארטן. און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קען זיין אז רבי יהודה גייט זאגן פאר די מענטשן וואס זיי האבן שוין נישט קיין עפלעך גייט ער זאגן צא והבא לך אף אתה, אונז האבן דאך געזאגט אז מען דארף אייביג מקבל זיין די חומרי המקום שהלך לשם, און ממילא קען דאך נישט זיין דאס איז וואס רבי יהודה זאגט אז רבי יהודה קומט דא מתיר צו זיין אז אין די נייע שטאט מעג ער ווייטער עסן זיינע עפלעך. ממילא זאגט די גמרא אמר רב שישא בריה דרב אידי, זאגט רב שישא בריה דרב אידי, מילתא אחריתי קאמר רבי יהודה, דו האסט פאלש פארשטאנען רבי יהודה, רבי יהודה גייט נישט אויף די פאל, ס'קען נישט זיין אז רבי יהודה זאגט פאר יעצט אז ער קומט אין זיין נייע שטאט און זיי האבן שוין נישט קיין עפלעך, אויף דעם זאגט רבי יהודה ווייסט וואס, עטס ווילטס האבן? גיי ברענג פון וואו איך קום, דאס קען נישט זיין. נאר וואס, והכי קאמר, דאס איז פשט, אויף דעם פאל האט רבי יהודה געזאגט זיין הלכה, טאקע, טאמער ער קומט פון א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט צו א נייע פלאץ וואס זיי האבן יא, אדער פארקערט ווען ער קומט פון א פלאץ וואס זיי האבן יא צו א פלאץ וואס זיי האבן נישט, איז ער מסכים צו תנא קמא אז חייב לבער. אויף וועלכע פאל זאגט אבער רבי יהודה צא והבא לך אף אתה? וואס איז דאס? והכי קאמר. אויף א אנדערע פאל, או ממקום שלא כלו למקום שלא כלו, אז דער מענטש קומט פון א פלאץ וואס ביי זיך אין זיין שטאט איז דא גענוג עפלעך, און ער קומט צו א נייע פלאץ זיי האבן אויך איבער גענוג עפלעך, און ממילא וואס ער ברענגט פון דא אריין צו די נייע שטאט נישט קיין שום פראבלעם, זיי האבן און זיי האבן, די אלטע פלאץ האט און די נייע פלאץ האט. נאר וואס, יעצט אינמיטן ושמע שכלו מקומו, יעצט וואס איז געווארן, האט ער באקומען א שמועה אז די פלאץ פון וואו ער קומט, זיי האבן שוין מער נישט קיין עפלעך. דאס הייסט די עפל וואס ער האט ביי זיך קומט בעצם יעצט פון א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט קיין עפלעך. אויף דעם זאגט ער תנא קמא חייב לבער, זאגט תנא קמא חייב לבער, ס'איז נישט קיין כבוד אז דו זיצט דא יעצט און דו האסט דא עפלעך פון א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט, פאסט נישט דו זאלסט עס יעצט גיין עסן. אבער רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אויף דעם פאל דאס איז א נייע פאל, א דריטע פאל אין די משנה, פשט ס'איז געווען, ס'איז געווען, און יעצט שוין מער נישט דא, דאס איז א נייע זאך, אויף דעם זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר צא והבא לך אף אתה, מהיכא דאית ניהו, אז דו ווילסט האבן, גיי אויכעט. ברענג פון וואו איך קום, והא לא כלו להו, איך קום דאך יעצט, וואו בין איך יעצט? יעצט בין איך דאך אין א פלאץ, דעם נייעם פלאץ זיי האבן. וואס גייט מיך אן די אלטע פלאץ פון וואו איך בין געקומען זיי האבן שוין מער נישט. למעשה, ווען איך בין געקומען איז געווען. יעצט אין די נייע פלאץ האבן זיי אויכעט. און ממילא זאגט ער, דער מענטש וואס איז יעצט אין די נייע פלאץ זאגט פאר די מענטש פון די אלטע פלאץ, אז דו ווילסט, קומטס אויך אריבער צו אונזערע נייע פלאץ, איך עס דאך נישט ביי דיך אין די אלטן פלאץ אינדערהיים. און ממילא זאגט רבי יהודה, אויף דעם קומט רבי יהודה מתיר צו זיין און זאגט, אין אזא פאל דא בין איך נישט מסכים צו תנא קמא, דא בין איך נישט מסכים אז ווען ער זיצט יעצט אין זיין נייע פלאץ, וויבאלד זיין אלטע פלאץ האט שוין מער נישט קיין עפלעך, מוז ער אויפהערן דאס צו עסן. דא בין איך נישט מסכים. נאר וואס, איך בין אין מיין נייע פלאץ. ווען איך בין ארויסגעגאנגען האבן זיי דאך אויך געהאט. די נייע פלאץ יעצט האט דאך ווייטער. אויב אזוי זעט איר, מיט זיי מאכט דאך נישט קיין מחלוקת. נאר מיטן אלטן? דאס איז נישט פעיר. אויף אזוי ווייט צו זאגן אז איך מעג שוין נישט עסן אין די נייע פלאץ ווייל דו אין די אלטע פלאץ דו האסט שוין מער נישט, קום אהער, עסט אויכעט האבן. אויף דעם זאגט די גמרא, דאס איז געווען די ערשטע תירוץ אויף וואס רבי יהודה זאגט זיינע ווערטער, אינו חייב לבער ווייל צא והבא לך אף אתה. זאגט די גמרא למימרא, קומט דאך אויס פון דא, דרבי יהודה לקולא קאמר, די פשט איז, חכמים זאגן, תנא קמא זאגט, אין אזא פאל, ס'איז געווען, ס'איז געווען, ס'איז געווען, זיי האבן, און יעצט די אלטע האט שוין מער נישט, זאגט תנא קמא חייב לבער, און רבי יהודה זאגט סטאפ, דא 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 דארפסטו נישט מבער זיין, דא מעגסטו עס יא האלטן. אבער הייסט עס, למימרא דרבי יהודה לקולא קאמר, פשט איז רבי יהודה איז דער וואס איז מיקל אקעגן תנא קמא, און ער האלט אז אין די נייע פלאץ אז דו האסט דיין עפלעך אפילו אין די אלטע פלאץ פון ווי דיינע עפלעך קומען, זיי האבן שוין נישט, מעגסטו עס עסן אין די נייע פלאץ. דאס קען נישט זיין. והאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט געזאגט לא אמר רבי יהודה אלא לחומרא, רבי יהודה איז געקומען מחמיר זיין אויף תנא קמא, דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז רבי יהודה איז דער וואס איז מיקל, און ער זאגט אינו חייב להח אינו חייב לבער, אבער רבי אלעזר האט דאך געזאגט אז שיטת רבי יהודה ווען ער זאגט צא והבא לך אף אתה דאס איז נישט קיין קולא, דאס איז נישט א זאך וואס ער איז מיקל אויף תנא קמא, פארקערט, ער איז מחמיר אויף תנא קמא. אבער לפי וואס דו האסט יעצט געלערנט, איז דאך קומט דאך אויס אז רבי יהודה איז דער וואס איז מיקל. ממילא זאגט די גמרא אלא איפוך, נאר וואס דארפסטו עס אויסדרייען? די זעלבע מעשה, ער איז געקומען פון א פלאץ וואס זיי האבן געהאט עפלעך, האט עס מיטגענומען מיט זיך און ער איז אנגעקומען צו א נייע פלאץ וואס זיי האבן עפלעך. יעצט אינמיטן איז ער געוואר געווארן אז זיין אלטע פלאץ זיי האבן שוין נישט קיין עפלעך, אויף דעם זאגט תנא קמא, אינו חייב לבער, זיי זענען מיקל, זאגן פארוואס? נישט קיין שום פראבלעם, דו ביסט דאך אין די נייע פלאץ, אז די אלטע מענטשן זיי האבן א פראבלעם זאלן זיי אויך קומען אין די נייע שטאט, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אויף דעם זאגט תנא קמא אינו חייב לבער. אבער רבי יהודה אומר, אויף דעם זאגט רבי יהודה, ניין איך בין מחמיר, און איך האלט אז חייב לבער, ווייל צא והבא לך אף אתה מהיכא דאיתינהו, ווייל די מענטשן פון די אלטע שטאט זאגן צו דעם מענטש וואס ער זיצט יעצט אין די נייע שטאט, ער זאגט אונז האבן שוין מער נישט קיין עפלעך, נאר דו וואס דו ביסט אין א נייע שטאט, דו האסט יא נאך עפל וואס דו האסט פריער ארויסגענומען און דו האסט עס יעצט אריבערגענומען צו דיין נייע פלאץ, אבער צא והבא לך אף אתה מהיכא דאיתינהו, אז דו גייסט יעצט קומען ביי אונז און דו גייסט זוכן די עפלעך גייסט זיך נישט טרעפן, והא כלו להו, זיי האבן זיך שוין געענדיגט, און מילא אפילו דו האסט נאך עפלעך וואס פון די אלטע סטאק, אבער למעשה פרוביר יעצט צו באקומען אזא עפל, קענסט דאך נישט באקומען, אויב אזוי אפילו דו זיצט אין א נייע שטאט, למעשה אלס אלס פשוט אלס כבוד המקום פון ווי דו קומסט, אויב אזוי דארפסטו עס מבער זיין. קומט דאך אויס אז רבי יהודה איז זיך חולק, און ווען ער זאגט צא והבא לך אף אתה, איז נישט קיין קולא, איז נישט קיין קולא וואס ער זאגט, אה יעצט זיצט אין א נייע פלאץ, יעצט מעגסטו עסן די עפלעך, הגם דו קומסט פון א שטאט וואס זיי האבן שוין מער נישט. ניין, ס'איז א חומרא. איז תנא קמא געהאלטן אז דו קומסט פון א שטאט וואס איז געווען, יעצט שוין מער נישט דא, אינו חייב לבער, למעשה זיצט יעצט אין א נייע שטאט, וואס פאר שייכות האסטו מיט דיין אלטע שטאט, אויב אזוי אינו חייב לבער. רבי יהודה זאגט ניין, חייב לבער, ווייל די מענטשן פון די אלטע שטאט זאגן צום מענטש וואס זיצט יעצט אין די נייע פלאץ מיט א עפל אבער פון זיי, צא והבא לך אף אתה, דו רבי איד וואס זיצט יעצט אין די נייע שטאט, אין הכי נמי זיי האבן, אבער אונז האבן שוין מער נישט, צא והבא לך אף אתה, אז דו וועסט יעצט וועלן פרובירן צו ברענגען עפל פון אונזערע שטאט פון וואו דו ביסט געקומען האבן אונז נישט, אויב אזוי איז נישט קיין כבוד דו זאלסט עס עסן, און ממילא אלס כבוד פון די פלאץ פון וואו דו קומסט ארויס פון, אויב אזוי חייב לבער. שטימט עס זייער גוט מיט רבי אלעזר, אז רבי יהודה איז טאקע דער וואס איז מחמיר, און רבי יהודה זאגט טאקע, איך בין מחמיר מער ווי חכמים, ווייל צא והבא לך אף אתה. אביי אמר, אביי זאגט לעולם כדקתני, אביי זאגט, דעם תירוץ וואס דו האסט יעצט געגעבן ס'געפעלט מיר נישט, פארוואס? ווייל למעשה האסטו געמאכט א נייע המצאה דא, וואס דו האסט געטון דא איז, אז דו האסט גענומען א דריטע פאל אין די משנה, אין די משנה האבן מיר ערשט געהאט א פאל, אז ער קומט פון א פלאץ וואס איז נישט דא צו א פלאץ וואס איז יא דא, א פלאץ וואס איז יא דא צו א פלאץ וואס איז נישט דא, און דא האסטו געמאכט א נייע מעשה, דו האסט געמאכט א נייע מעשה, אז מ'רעדט דא אין א פאל אז ס'איז געווען אין ביידע שטעט, ער האט גענומען פון א שטאט וואס זיי האבן, צו א שטאט וואס זיי האבן, אינמיטן ווען ער איז אין א נייע שטאט האט די אלטע שטאט מער נישט, א דריטע פאל, און אויף דעם איז רבי יהודה מחמיר. אביי זאגט דאס געפעלט מיר נישט, מאכן א נייע המצאה דאס וויל איך נישט טון. וועגן דעם זאגט ער והכי קאמר, זאגט ער אים אזוי, או ממקום שלא כלו למקום שכלו, אויב דו קומסט פון א פלאץ, לאמיר ווייטער גיין מיט די אלטע משנה, די משנה זאגט אונז א מענטש וואס קומט פון א מקום שכלו צו א מקום שלא כלו, אדער פארקערט, ער קומט מיר פון א מקום שלא כלו צו א מקום שכלו, דאס איז די צווייטע פאל, לכולי עלמא חייב לבער, אזא פאל דארפסטו גיין מבער זיין. נאר וואס גייט אביי יעצט און ער מאכט א דיוק, קוק יעצט אהער, זאגט אים אזוי, די צווייטע פאל פון די משנה, ווען עס איז געווען מקום שלא כלו און ער נעמט עס אריבער צו א מקום שכלו, פשט איז פון ווי ער קומט האט ער געהאט עפלעך, און האט עס מיט רעכט מיטגענומען, אבער פראבלעם איז אנגעקומען צו א פלאץ וואס זיי האבן שוין נישט קיין עפלעך, אויף דעם האט מען געזאגט חייב לבער. איז די גמרא מאכט א דיוק יעצט, וואס וועט זיין אבער והחזירן למקומן, אויב גייט יעצט נעמען, ער שטייט טאקע אין די נייע פלאץ וואס זיי האבן שוין מער נישט, אבער והחזירן למקומן ועדיין לא כלו, ער קומט צוריק יעצט, ער קומט צוריק צו זיין פריערדיגע שטאט, הייסט ער האט געמאכט א יו טורן און ער קומט צוריק צו זיך אהיים. איז יעצט די שאלה איז, קען עס יעצט ווען ער קומט צוריק צו זיך אין זיין ערשטן שטאט, זיי האבן נאך אלץ די זעלבע עפלעך, דאס הייסט זיין עפל וואס ער האט געהאט מיט זיך, לכתחילה איז ער געגאנגען פון א שטאט וואס האט צו א שטאט וואס האט נישט, יעצט קומט ער אן דארטן, חייב לבער, ער קען עס נישט עסן אין די נייע שטאט, ווייל קיינער האט נישט דארטן, נאר וואס יעצט גייט ער צוריק, ער גייט צוריק אהיים, אין זיין אלטע פלאץ האבן זיי ווייטער, איז די שאלה איז מעג ער עס יעצט עסן, צו מעג ער עס נישט עסן. אויף דעם די איז אביי מדייק, ווען זאגט די משנה, ווען זאגט תנא קמא חייב לבער, דאס איז דווקא גיין פון א פלאץ וואס האט יא, צו א שטאט וואס האט נישט, אבער אויב קומט ער צוריק, קען איך מדייק זיין פון אביי, קען איך מדייק זיין פון די משנה, אויב אזוי אינו חייב לבער, דארפסט נישט גיין מבער זיין, דאס איז שיטת תנא קמא, און אויף דעם פאל רעדט רבי יהודה, זאגט רבי יהודה אומר, אויף דעם פאל זאגט רבי יהודה צא והבא לך אף אתה מהיכא דאיתינהו, קוק אהער, גיי יעצט, פון וואו קומסטו למעשה, ווען דו ביסט צוריק געקומען צו אונז אהיים, ווען דו ביסט צוריק געקומען צו מקום שלא כלו, פון וואו קומסטו? פון מקום שכלו. איז פרוביר צו ברענגען פון מקום שכלו, עסט דאך נישט קענען ברענגען. והא כלו להו, זיי האבן שוין דיך נישט. זאגט רבי יהודה חייב לבער, אפילו דו קומסט יעצט צוריק, אפילו דו האסט גענומען דעם זעלבן עפל, ביסט געגאנגען פון די שטאט וואס איז מקום שלא כלו אריבער צו מקום שכלו, יעצט אפילו נעמסט דעם זעלבן עפל צוריק אהיים, אבער למעשה קומסטו דאך פון א פלאץ פון מקום שכלו. זאגט רבי יהודה צא והבא לך אף אתה, פרוביר יעצט ברענגן פון די מקום שכלו א עפל, קענסט דאך נישט. אויב אזוי הגם בעצם דיין עפל קומט במקור פון די שטאט וואס איז לא כלו, אבער למעשה ביסטו דאך יעצט געווען אין די פלאץ וואס איז יא כלו, אויב אזוי זאגט רבי יהודה חייב לבער. קומט דאך אויס אז ווייטער, שיטת רבי יהודה איז א חומרא אויף תנא קמא, שטימט עס ווייטער זייער גוט מיט רבי אלעזר, און עס איז נישט פשט ס'איז א נייע פאל, נאר ס'איז מדייק א פאל אין די משנה. די משנה רעדט פון מקום שלא כלו צו א מקום שכלו, בין איך מדייק, אבער אויב קומט ער צוריק לפי תנא קמא איז עס אינו חייב לבער, אויף דעם זאגט רבי יהודה אנטשולדיגט, חייב לבער, ווייל איך קוק אן די עפל כאילו עס קומט פון די מקום שכלו, ווייל למעשה פון דארטן קומסטו יעצט, און פון יענע פלאץ וואו דו קומסט יעצט קענסטו ברענגען א עפל? ניין! אויב אזוי ביסטו חייב לבער. מתקיף לה רב אשי, פרעגט רב אשי א קשיא לרבי יהודה, לפי רבי יהודה, אטו אגבא דחמרא קלתינהו? פארשטיי נישט, דו זאגסט מיר אז וואס? אז די מינוט וואס איך ברענג אריין דעם עפל אריין צו דעם נייען שטאט, יעצט אפילו איך ברענג עס צוריק, מעג איך שוין מער נישט עסן, פארוואס? ווייל למעשה קומסט פון א שטאט וואס איז כלו דארטן. פרעגט אים עפעס, איך פארשטיי אז די עפל קומט דאך למעשה פון די שטאט פון מקום שלא כלו, הגם ס'איז געווען אין א שטאט וואס איז מקום שכלו, וויאזוי איז די עפל יעצט געווארן א חלק פון די מקום שכלו? וויבאלד מיין אייזל איז אריינגעגאנגען דארטן, מאכט עס יעצט עפעס אז מיין עפל וואס איך האב גענומען פון מיך אינדערהיים, הגם איך בין געווען אפאר שעה אין א צווייטע שטאט, מיינט עס יעצט די עפל ווערט יעצט א עפל פון די נייע שטאט וואס איז מקום שכלו און זאל זיין אסור? וויאזוי קען זיין לפי רבי יהודה? פארוואס לפי רבי יהודה זאל זיין אזא פאל אסור צו עסן דעם עפל אויב איך ברענג עס צוריק צו מיך אהיים? די נייע שטאט די מקום שכלו האט נישט אויפגעכאפט דעם עפל, די עפל קומט נישט פון דארטן, די עפל קומט דאך פון מיר אינדערהיים. יעצט ווייל איך בין אריינגעגאנגען מיין חמור ווערט עס יעצט א נייע עפל? ס'ווערט כאילו עס איז א עפל פון די מקום שכלו? דאס קען דאך נישט זיין. און ממילא פרעגט אים וויאזוי קענסטו מיר געבן אזא תירוץ? אלא אמר רב אשי, נאר זאגט רב אשי איך בין נישט מסכים מיט דעם תירוץ, נאר וואס איך האב א בעסערן תירוץ, בפלוגתא דהני תנאי דתנן, און ס'איז א מחלוקת תנאי אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א משנה, הכובש שלוש הכובש שלשה כבשין בחבית אחת, איינער וואס ווייקט איין דריי פארשידענע זאכן אין איין חבית, דאס הייסט לאמיר זאגן ער פיקלט א זאך, אבער עס איז נישט איין זאך, דריי פארשידענע סארטן, אלע זענען זאכן וואס זענען געוואקסן אין שמיטה, אלע האבן אויף זיך א קדושת שמיטה אויף זיך, איז נעמט ער די אלע זאכן ער פיקלט עס אלעס אין איין כלי אינעווייניג. יעצט די שאלה איז, ווען דארף איך עס מבער זיין, אויף וועלכע חלק קוק איך? האב איך דא דריי שיטות. רבי אליעזר אומר אוכלין על הראשון, רבי אליעזר זאגט, די מינוט וואס די ערשטע סארט וואס ליגט דא אינעווייניג, איך האב דריי סארטן, די ערשטע סארט, די מינוט וואס יענע סארט שוין מער נישט בנמצא בשדות, אויב אזוי די גאנצע זאך מוזטו ארויסווארפן, די גאנצע זאך באקומט יעצט א חיוב ביעור, ווייל די גאנצע זאך איז איין גרויסע זאך, און ממילא אז איין סארט פון זיי קומט אן די צייט פון ביעור, איז די גאנצע זאך דארפסטו ארויסווארפן. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, אף על האחרון, ניין, איך קוק אויפן לעצטן, אפילו די ערשטע, די ערשטע סארט, זיי קען איך שוין נישט באקומען אויפן פעלד, אפילו די צווייטע סארט קען איך שוין נישט באקומען אויפן פעלד, נאך אלץ מעגסטו עסן די גאנצע זאך. פארוואס? ווייל אלעס איז געווארן איין גרויסע זאך, און ממילא פון יעדע זאך איז דא אין יעדע סארט, אויב אזוי מעג איך עסן די גאנצע זאך, ביז צו די דריטע סארט, די מינוט וואס די דריטע סארט איז שוין אויך נישט נמצא בשדות, דעמאלס ערשט דארפסטו ארויסווארפן די גאנצע זאך. דאס הייסט, די ערשטע שיטה איז געווען רבי אליעזר האט געהאלטן, ניין, אז איך קוק אויפן ערשטן, די מינוט וואס די ערשטע עקספייערט אויב אזוי אלעס דארפסטו ארויסווארפן, רבי יהושע זאגט ניין, איך קוק אויפן לעצטע, די מינוט וואס די לעצטע עקספייערט, דעמאלס דארפסטו אלעס ארויסווארפן. די דריטע שיטה איז רבן גמליאל אומר, און רבן גמליאל זאגט ניין, כל שכלה מינו מן השדה, יבער מינו מן החבית, והלכה כדבריו, זאגט רבן גמליאל ניין, יעדע סארט פאר זיך אליינס, ווען די ערשטע סארט ענדיגט זיך פון די פעלד, נעמסט עס ארויס פון דיין דזשאר, לייגסט עס אוועק, דארפסט עס פטור ווערן דערפון, די מצוה פון ביעור. די צווייטע סארט איז ווייטער, עס איז כלוי מן השדה, ווייל נעמסט ארויס פון דארטן ווייטער, דו גייסט עס מבער זיין, ביז צו די דריטע זאך, ס'הייסט יעדע זאך איז פאר זיך אליינס, האב איך דא בעצם דריי שיטות. איז וויל די גמרא נאר זאגן אזוי, אז בעצם דא איז דא א מחלוקת, די אונזער מחלוקת איז דא געווען אזוי, אונז האבן געהאט אין די משנה, אין די משנה האבן מיר געהאט צוויי פעלער, מ'האט געהאט מקום שכלו, האט מען געזאגט ער גייט פון מקום שכלו צו מקום שלא כלו, אדער פארקערט ער גייט פון א מקום שלא כלו צו א מקום שכלו, האט תנא תנא געזאגט אז וואס? חייב לבער, דארפסט מבער זיין די גאנצע זאך. האט די גמרא פארשטאנען וואס מיינט חייב לבער פון תנא קמא, פארשטייט זיך אז וויבאלד ס'איז בכלל נישט מער נישט דא אין דעם נייעם פלאץ, אדער וויבאלד פון דעם פלאץ וואו איך קום דארט איז שוין מקום שכלו ס'איז אינגאנצן געענדיגט, אויב אזוי דעמאלטס ביסטו חייב לבער. אבער אויב ס'איז נאר א חלק, אויב ס'איז ווייטער א זאך וואס איז אויסגעמישט, נאר חלק פון דעם איז כלוי אבער נישט אינגאנצן, אויב אזוי דארפסטו נישט גיין מבער זיין. דאס הייסט בעצם די הלכות פון די משנה, צו א מענטש גייט פון א מקום שכלו צו מקום שלא כלו, צו מקום שלא כלו צו מקום שכלו, די הלכה איז אייביג טאמער ס'איז אינגאנצן געענדיגט ביסטו חייב לבער, און קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם, תנא קמא האלט אזוי און רבי יהודה איז אויך מודה צו דעם. נאר די חלק וואס רבי יהודה רעדט פון, רבי יהודה איז מסכים און ער זאגט חייב לבער, נאר די שאלה איז וואס מיינט כלו? מוז זיין כלו אינגאנצן אינגאנצן געענדיגט, שוין גארנישט דא דערפון, אבער ווילאנג ס'נאך דא עפעס פון די סארט אדער אנדערע סארטן, קען איך זאגן ווייסט וואס, ס'איז אזוי ווי איין דזשאר ס'איז אלעס אויסגעמישט, און ממילא אויב אזוי קענסטו ווארטן, אדער ניין? איז וויל די גמרא זאגן אזוי, תנא קמא געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע, תנא קמא האלט אז ס'מוז זיין כלו אינגאנצן געענדיגט, ס'מוז זיין אינגאנצן געענדיגט זאל גארנישט איבערבלייבן, פארוואס? ווייל תנא קמא געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע, אזוי ווי איך ווארט אייביג אויפן לעצטע סארט, ביז דעמאלטס קען איך עס עסן, אויב אזוי האט תנא קמא געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן אזוי ווי רבן גמליאל. רבי יהודה האט געהאלטן, יעדע סארט, מקום שכלו מיינט נישט אז אלעס אלעס איז געענדיגט, נאר די סארט איז געענדיגט, אויב אזוי מוז ער עס חייב לבער זיין. איז ווייטער זעה איך פון דעם אז רבי יהודה איז מחמיר, און שטימט עס ווייטער זייער גוט מיט רבי אליעזר, אז רבי יהודה איז דער וואס איז מחמיר מער ווי תנא קמא, תנא קמא וויל זאגן אז ווען איז די חיוב ביעור דאס איז ממש איז אלעס אלעס געענדיגט ס'בלייבט גארנישט מער, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין איך האלט אזוי ווי רבן גמליאל אז דווקא ווען ס'איז כלו מן השדה איז יעדע סארט איז איז יעדע סארט פאר זיך ווען שוין מער נישט דא אפילו ס'איז דא נאך א חלק פון דעם אויף די אנדערע סארטן וואס איז צוזאמגעמישט אבער די סארט איז געענדיגט אויב אזוי חייב לבער דארפסטו עס גלייך גיין מבער זיין און דאס איז געווען די מחלוקת אין די משנה און דאס איז וואס רבי יהודה געבן דא צוצולייגן אויף תנא קמא אבער ווייטער, עס איז נישט קיין נייע פאל, נאר עס איז א דיוק אין די ווערטער וואס די משנה זאגט, וואס מיינט די געדאנק פון כלו? רבינא אמר, רבינא זאגט בפלוגתא דהני תנאי, די מחלוקת איז אויף א אנדערע מחלוקת תנאים, דתנן אונז האבן געלערנט, אוכלים בתמרים עד שיכלה האחרון שבצוהר, ביז ווי לאנג מעג איך עסן תמרים, ווי לאנג קען איך עסן די דעיטס, דאס איז דווקא, דאס הייסט אפילו בעצם איז שוין נישט דא צו באקומען, אבער אין איין פלאץ איז יא דא באקומען אין צוהר, דארט איז געווען אסאך וואס זענען געוואקסן דארט און דארט קען איך יא באקומען, איז עד שיכלה האחרון שבצוהר, דו קענסט קוקן אויף דארטן, געווען עיר תמרים, ס'איז געוואקסן אסאך תמרים דארטן, ביז די לעצטע תמר איז מער נישט דא דארטן, איז ביי דיך אינדערהיים קענסטו ווייטער עסן תמרים. דאס הייסט די זמן ביעור נאכנישט אנגעקומען. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט, ניין, אוכלין על של בין הקיפין, ואין אוכלין על של בין השיצין, ס'ווענדט זיך וואו ס'איז דא דארטן די דאטלען. אויב ס'איז דא דאטלען, בין הקיפין, פשט פון אויבן דארט וואו ס'ליגט נארמאל, וואס איז א פלאץ וואס מ'קען צוקומען, דאס הייסט דא טייטל אייביג וואס פאלן אראפ דורכן ווינט, אבער ווילאנג זיי בלייבן שטעקן בין הקיפין פון אויבן, אויב אזוי, דאס קען איך קוקן, ווילאנג בין הקיפין ליגט נאך ארום, ווילאנג אויבן וואס איז נאך עקסעסיבל ליגט נאך ארום תמרים, אויב אזוי פשט איז אז נאך דא תמרים אינדרויסן צו באקומען, אויב אזוי נאכנישט אנגעקומען די צייט פון ביעור. אבער ואין אוכלין של בין על בין על של בין השיצין, אבער טאמער עס ליגט מער פון אונטן וואס דארטן איז מער שטעכעדיג און דארטן פאלן אריין תמרים, דאס הייסט שוין אז ס'איז כלו, ווייל חיות, הגם ס'ליגט טאקע תמרים דארטן, אבער חיות קענען נישט צוקומען דערצו, מ'האט מורא צוצוקומען דערצו, פארוואס ווייל דאס איז זייער שטעכעדיג, און ממילא זאגט די זעלבע זאך, סאו דאס איז געווען דא די מחלוקת אין אונזער משנה, די שאלה איז אויף ווי ווייט בין איך מיקל, אויף וואס מיינט עס, אויף ווי ווייט קוק איך, ער זאגט אזוי, תנא קמא געהאלטן אזוי ווי תנא קמא, תנא קמא זאגט, ניין, אז טאקע טאמער דו קומסט פון איין פלאץ וואס האט שוין אינגאנצן נישט, דעמאלס טאקע דארפסטו מבער זיין, און רבי יהודה האט מסכים געווען צו דעם, אבער דא, ווילאנג איך האב יא נאך, מוז עס נישט זיין אז אינגאנצן כלו, נאר ווילאנג ס'איז נאך דא אביסל, זאגט תנא קמא, ווילאנג ס'איז נאך דא דארטן אין די שטאט ווי די תמרים וואקסן דארטן, אין די עיר, וויאזוי רופט עס, אין שבצוהר דארטן איז נאך דא, אויב אזוי קענסטו ווארטן, קענסטו נאך האלטן דיינע תמרים, קענסט נאך האלטן, דארפסט נאך נישט אויסראטן, דארפסט נאך נישט גיין מבער זיין. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן אזוי ווי רבן גמליאל, רבי יהודה געהאלטן. אז איך בין נישט מסכים אויף אזוי ווייט קענסטו ווארטן ביז די לעצטע דעיט האט זיך אויסגעענדיגט, נאר וואס, איך האלט אזוי ווי רבן גמליאל, אז ס'איז דא פון אויבן, דאס מיינט נאך אז למעשה איז דא צו באקומען תמרים, איז נאכנישט אנגעקומען די צייט פון ביעור, אבער אז ס'איז פון אונטן, דאס הייסט נישט קיין צייט פון ביעור, דאס הייסט שוין נישט אז ס'איז נאך דא דאטלן, און מילא יעצט איז שוין אנגעקומען די צייט פונעם ביעור. ממילא ווייטער איז דאס נישט קיין מחלוקת אין קלי צו ווען ער קומט פון איין פלאץ צום צווייטן וואס די הלכה איז, אוודאי מען דארף עס גיין מברר זיין, נאר די שאלה איז ווען הייסט א זאך קלי, הייסט א זאך קלי דאס איז דווקא ווען ס'איז בכלל בכלל מער נישט דא, און אזוי האט תנא קמא געהאלטן, און ווילאנג ס'איז נאך דא בעיר צוהר אביסל דארט אויפן בוים אויב אזוי קענסטו ווארטן, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן איך האלט אזוי ווי רבי גמליאל אז ווילאנג ס'איז דא אויבן דאס הייסט ס'איז נאך דא אבער ס'איז נאר נאך דא די פון אונטן די וואס ליגן אינעווייניג ביי די שטעכעדיגע פלעצער דאס הייסט שוין נישט אז ס'איז דא און ממילא הייסט עס אז שוין אנגעקומען די צייט פון ביעור.